Hello, tung tulai Facebook tungah ZIUSA te laisuah a kuamah tekin mu ding ci leng maw. Hih tawh kisai pen ZPCC te tawh kizom nawn lo ding ci maw, ci uh in ah tua lai bel mu ing. A yang kong dot nop ah ZPCC te tawh kizom loh hang ZRA te tawh kizom lai veve ding uh maw ci dan amau kalsuan zia ding ahi zong mete. A tup a sawmnate uh koi dan a kalsuan in um nei hiam, nang muh zia ahi zong maw, na muhna ahi zong. Tua pen Zomite a dingin hoih ding maw, koi dan a a sia lam manawh veve ding maw cih khat maw, nang i muhna tongta ciat gen khia dih o. Hih thu pen Facebook khawng ah zong kisuaksak le YouTube khawng zong maw. A gen om mah in ah na mu kha mah ing ei, tua nong dot khak thu lian pen maw. Tua in ah Thomas Tuang le Doctor Nuampi i thugen, thugenkhiatna maw. Tua bel na pa mah sikha a cih tawh kibang lele. Tuhun teh sikha cih khawng kilau nawn lo hen a ci a. Nidang a ko neu lai ciangciang ci ni, sikha cih khawng kilau thei e maw. Tuhun teh sikha cih khawng kilau thei nawn lo. Tua hi ciah tuhun, tu khuahun a dingin tua bang khawng a gen neknuk mawk uh pen amau le amau thallam cilsiat tawh kibang, kituisa buah tawh kibang sa le ling thupi sa het kiang tua maw. Amau ZIUSA makai kikhel kilkel loin tua banga ZPCC te makaihna khawng, Zogam Charter khawng amau a nawl hi leh a pampai, a pampai kiken in tuate tawh kizopna le tua vai tawh kisai ah nasep nawn loh ding khawng a gen khawng uh pen a zuau sanpi uh e maw. Tuni ci gen pak leng, Min Aung Hlaing in ah ken aana ap ding ci-in ah kiteelna khawng bawl in ap kei leh tua tawh kibang hi lel e maw. Tun Thein Sein in hun a i thei ve. A zat ta suya ci kei. A yang tu dong galkap ten a len to ve, NLD ten a zawh hun a zong na se nga za khai nung a len lai ve. Tua hi cia hihte tawh pen amau bangzah percent a kipawl hi a na ci a. Tua hi lel in ah hihte khawng genna bek zong om lo e. A taktak a a gamtat siatna uh, a biakna vai uh tawh ngaihsut uh cia kisuang lua uh ahih cianga tua pen min tua kisuang ung khial ung a cih tanga a thuhoih zaw dinga hih thu a genkhiat uh hi lel e maw. Amau panpih mana Buangmual khua kia, Nakzang khua kialtum masa tua khite Buangmual khua kialtum khua lam pan en leng. Tuate Ngalbual a mi nih kithat tua khite a misat uh a nunungah Tuimangte mawtaw hawl khat, Tuimangte USA pana paite ciahna mawtaw hawl khat a sat gawp uh ci mai nei, mipi kim theih pen ning ci ni a tom theihna. A mi vuak a mi satte uh a mai uh zum e, amau bangzah ta panpih. USA ah luang kipham nading cia Zomite i ki-itna, i kilahna genvai sum tawh ZRA te panpih sinsen uh e maw. A tua khawng pen zum lo ta uh ahih cianga amau zong kisuang lua uh ahih cianga im khia zo lo hi tam, genvai lut uh bang ci kha liang e maw, Thomas Tuang bangin. A genvai sum nangawn uh tawh a panpih sen ahi ZRA te maw. Tua zah donga genvai sum khawng tua banga a zat ding uh hi lo e maw. USA, ZIUSA pen tua bang mawkmawk a kipawlna khat peuh khawng panpih gawp dinga ZIUSA a kiphuankhia lo. ZIUSA phuankhia lak a zong ahi a go sawng gupin a letsuak khat bek hi na, aman tua banga a deih banga kai gawp mawk e. Tua le khat a laklawhna kong gen dia, kong dong vat dia. Gen o. Khat tua Thomas Tuang in, Go Sawm Khup in ZIUSA i ci, tu nunga Thomas Tuang live luan khat ka et pak. Tua Chicago a kuaita sia khat, ZIUSA founder a ci maw. In, Thomas Tuang gen dan pen bel ama i ZIUSA phuatkhiat dan. gen in tua sanggampa min Sia Pau a ci hiam bang hiam tel lian keng in tua bel sorry na. Ina yang, min zong thei tekin cin. Tua ZIUSA founder pa cia pahtawina pia in. ZIUSA, kei ngaihsutna ZIUSA founder pa Chicago pan cih dan khatin a min pia leh bel hoih sa ing. A yang kei theihna ZIUSA founder pen bel a tonga amau phuat tung vua cini in mi nga sagih kim khong hi baw, tu zong YouTube om lai in maw in, Langnote khong, Thomas bang ita, Thomas Onsen Mung te pawl cini in a tuamtuam hi ve aw. A tuamtuam hi na, mi nga 10 kim ci bang ni hi na, tua pen a tua sungah zong ZRA le Thapi a pen Go Sawm Khup bek ei ve, i tel dia maw mipin. A tua e, i sinsen hi ve. Tua pen bel, ka cih nopna, hi a Go Sawm Khup i Kawlgam ki-ukzia hoih lo le Zomite i Zogam ki-ukzia hoih lo lakah hi ZIUSA founder pite taktak sungah mi khat bek om e ve. Go Sawm Khup bekin ZRA le support bekin maw. Tua pen bel i na thugen son bat a, gen kik bat hing, tua tawh kisai nang nong gen nop om leng gen. Kician takin nong gen sin aw leng. Tua pen aman, ama i makaihna sungah bang ci dia, USA kumpite khawng ci zong mate. Gam sungah dia lemna bang ci dia vai khat peuh hong senpi tote. Aman ama deih banga kai gawp mawk e. A ZIUSA khempeuh pen ZRA le support tha dia kaih theih nadinga lampi zong in ah ZBCM pastor teng tawh kingih mawk uh e. Tua teng tawh kiui tui gawp in ah tua teng hangah i Zogam a sia dikdek ahi. Tua na Pau Khan Khai te pawl uh e, na ui Pau Khan Khai te pawl uh e maw. Zomi movement ah hong paipih dih lai zang e maw. Zomi Innkuan pen Zomi movement dia pai hi lo e maw. Tua pen Zomi khempeuh na thei vo. Zomi movement dia Zomi Innkuan pai lo. Innkuan cih pen movement nei mawk le innkuan i khiam lo phamawh i mana ci. Innkuan sung khat a khat tangtat den kei leng a tawpna innkuan kikhen i cihte nu pa le ta zong kikhen khapna bang ahi a na ci a. Tua i pai ve. Tua hanga Go Sawm Khup in Zomi movement a paipih ahih cianga tua hanga tua zah donga Zomi sungah siatna piang in ah tualgal nangawn hong piangsak uh hi ve na ci a. Hi ven, hi ven. Tua pen amau, tua thu pen nung muh ahih cianga i Zogam a tualgal pianna Zomi Innkuan hong kingawh ding pen thei kik ta uh ahih ciang tua pen tua nawhsak taka tua a kihem uh hi zen ahi. Tua dan a tomin gen thei pak ning ei. Ka cih teh a thu hong sut ning ci leng sau lo ding cia maw. Hi lian a pen bel. Amau hanga Nakzang kihal tum, Buangmual kihal tum, tua i cia maw. Hi lian a pen bel tun PDF te. Tua i cia, Zomi movement in bangzah tak susia hiam cih pen amau le amau te le, tua i cia ka mawh nang maisak man a cih liang nau pen tua hi le maw. A taktak a mawh kisa lo hi le, a mawh nau gen lo ding e maw. Mawh kisa, a yang a mawh nau pen a sut ding uh, a uan khan ding ut lo e. A thum ding uh ut lo e. Hih lai pen hong gen keu pak leng. Hih lai pen bel ZIUSA te, ahi le pen bel Zomi movement bek tawh kalsuan ding hi lo in ah, tua le, ZRA le bek thapia ding cih zong hi lo maw in. I nainganzi lam tawh gen ni ci leng dang ka cih dan mah, ZIUSA founder pen bel mi li le nga hi in ah, tua sung a pan, ZRA le thapia pen Go Sawm Khup bek ei ve. Tu lo dang tengin pen, siang gen leng suahtak na man maw, PDF lamte a thapia hi maw, mi khempeuh in a theih ding maw, ZIUSA te lakah maw. Tua USA hong tung nunung ten tua thei lo e maw. Hun cianga ten bel kithei e. Tua le. 2008 khawng, 2008, 2009 cik ciang khawnga tung ten pen tua ZIUSA a kiphuhkhiat dan te leh maw. Tua naupai, tua nunga hong tung ten pen thei lo mawk in ah a Zomi cih tawh tang gup gawp uh e. Tua hi cianga ahi zonga a makai ten zong thumuhna na nei veve maw. Tuna ZRA le uh bangzah ta support vang gualzo nawn lo ban le a sepna sa teuh nak siat lo mahmah i cia tua a sia khempeuh pen ZIUSA tung tu ding cih thei ta uh ai cia. Tua pen a hun lap a kihem uh hi lele maw. Tua hanga, tua banga kipawlna tuamtuam tawh kizopna om nawn lo in ah, Zomi khempeuh leitung bup Zomi a ding na sem ding hi cih tawh ngei kia uh e maw. Tua le i hi zeta le. Tu nong ei nau pen en vo, tu nong ei cia, tun a comment te khat bangin ah, na zeta le na nu ong zang nawn kei pan a ci ek zong tua zong comment man mahmah e maw. Hi mai ve, leitung bup a huam sak bang hi nuam mai le zeta le le te dial khai pen Zomi te khai cih bang hi thei lo e. A gentehna ken ei Zomi sungah ZYA tena, ZYA zumah, ZRA le dial khai khai peuhmah le ZYA peuhmah kideih lo dih ve na ci a. Tua tawh gen pah le ei mi sungah kician mahmah na ci a. Hi mai, Tun Malaysia ZAM ci a, ZAM ah amau meeting ding khong pai kei. Hi Pau Lian Nun te khong maw, ken Nunpi te khong na tel lua e. A ZRA lan khong hong khai a bang a hi uh le pen a zuaupi pah le lai na ci a. Zomite mailam ding, Zomite khantoh nadinga, Zomite i nuntakna a hoih nadinga na sem nuam ai leh tua dial khai gam sung siasak bengcingte maw. Khuahal tumte, mithatte dial khai ong khai peuhmah uh le pen hih kipawlna pen kuamah tan pom dih lo e na ci a. Beng hi zahta kici ngi ven ci lo maw. Hi ven, hi ven. Tua le khat, online pan ka za khat tu nai hi ve aw, hi ve aw kei mu, Moses Pau in a thugen dan pen kei mu zia a pai zia pen ama cih dan le hi sawi deng dang a thugen pian in mu ing in ah, hi cin hong dong suk leng. Zogam a beng kicinna a hang pen, nidang in zong kicing hi a, hiang in ah, tunai a tampi tak a kicinna, beng a kicinna a hang pen NUG te hang hi cin, NUG te ngawh ziau mawk in N la ZRA le te cin hi cin, aman NUG te ngawh ven. Hih kikal a nang muh zia deihtak thuman takin hong gen sin aw le. Hih beng kicin khong NUG cih khong a kitheih ma kicing hi ven NUG te kingawh thei ding maw? Mipi theih a kicin ziahziahna pen ZRA le te hanga a kicing ai ve. ZRA le te ukna sung, ZRA le te thuneihna sunga a kicin mana Zogam bup ong zel suk e. Tun, Tedim myone khua beng kicing na ci vang, ZRA le ten ci kha kuamah a cin khit teh ong a kicing sukin tua pen NUG te ngawh dih lo e. Ci kha NUG khong ci kha kual a kithei kei ven cia. Tua i cia Moses Pau ci kha kual pai lo pinah thu mawk pau dih lo, mawk gen lo ding e maw. Ci kha kual a NUG om lo dih ven mede. Bang om khat zom lo dih, bang zong le ci zong mu lo dih ve cin. Kawl pau thei zong lo NUG va ci le cin a khiatna na gen kul dih nang tua. Bata pian na campaign na gen kul, na campaign na sep kul zenzen dih ve. Tele Moses Pau. Ci kha kual a NUG om lo ve. NUG ci khong zong a khiatna zong thei lo dih ve. Kawl pau zong kithei lo ve ci kha kual a. A thei pen za 40% khong bek hi dih. Tua le Moses Pau a zuau ai dia. A zuau pi e, a zuau pi e. Kachin gam ah beng kicinna pen NUG khong ci le bel a Kachin gam khong ama pai nai le ai te ama muhna bang gen le zong man ka thei ding ci te Phakan khong ama pai ngei ciam maw. Tua pen ken zong sel thei lo e, kei Phakan pai ngei lo kai ciam maw. Aman ken ci kha kual ka genna ZRA le te ci ni ka ci khong pen thei lo pipin a ZRA le hi ZIUSA te a gup nop mana Zoland ci ngawh nuam lo a NUG cia a hei suk hi zen maw. Hi pa zong zuau bulom, hi Pasian thu kimsak in a Lai Siangtho matmat khong pen a zuau bulom kihuih bung bek tawh nungta hi pa maw. Tua e, tua dan ci lo ding e. NUG ci limlim khong ci kha kuam in a thei kha dih zo e zong. Tua te ko lam pen siang nian leng tu laitak ci kha kuam pana mawtaw bang kisang ci le Moses pan thei lo de. Tu laitak ci kha kuam a beng sum hau tena mawtaw zat pen uh. Nasia taka van pua khong ai zong a mi khong maw. Passenger zat uh pickup mawtaw hi. Pickup mawtaw ci kha kisang ci khong Moses pan thei nai dek lo di ve. Na ci a. Pickup mawtaw tawh Tonsim khong a pai ziahziah uh e. Aizawl ciang nangawn a pai nop le ci kha pana India sum 2500 tawh Tonsim a pai thei ahi ve. Ei Tonsim lo Aizawl dai dek hi lai ve. Maw. Amau bang Zo mumung mawhsak in, Tonzang le Cikha kikal Zo mumung lam a khak mana kipai thei lo ci mawk. Amau a awlmawh dek sawi lo, beng sum neite na. Tonsim a Aizawl pai ziahziah hi cia, a Zo mumung a mawhsak nuam mana mi kim in a Zomi khempeuh in Zo mumung tatsiatna tua ci ci a kawk nuam man a taktak a Tonzang peuhmah a sep ding uh a pai nading uh a hang zong cin vom cia zom lo e maw. Tua zong Zomi buppi na thei vo. Amau beng sum neite, taksing sum neite na khauh lo e. Pickup mawtaw tawh Tonsim ah a pai ziahziah den uh e. Tua le khat hong gen ning e. Tun Zomi buppi theih dinga tua nong dot kha hoih mahmah ei, tua hong gen lian ning e. Tua le khat kong dot nop a kician mahmah dingin hong dawng kik o in damin ngaihsun in. Moses Pau gen dan ahih leh pen bel aman Zolente ci direct a hong ci lo in a NUG ci pian sawi, hong sawi cih pian hi hi ve maw. A tuan pen ZIUSA te, ZRA te a panpihna kilang lua maw. In tua le eite nih bangin beng hoih lo zia gen ek ek, Pasian nasemte siakhualte a kipan a vekvua hi dan Pasian deih lo hi Zogam pawn cia gen ziahziah ci leng. Hih tawh kisai Moses Pau tua dan a hong sawi gen dingdang pen Moses Pau in Zogam thu a gen le hi Pasian amah pen Lai Siangtho sim Pasian thu um kamsang dan khat a i ei theihna maw. In tua hi napi in bang hang thuman gen lo, tangtaka bang hang ding lo, Zomi i kicih leh zong tangtaka Pasian deihna tawh kituak a ding sinsen ding hi lo i hiam cih kei ngaihsutna hi na. Tua tawh kisai Moses Pau teltak dingin hong comment lai dih o, hong gen kik lai dih o. Aman a Kachin gam pai lai, Phakan lam a pai lai, hu hu hu, hu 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 cih khong om in a, tuate pen a nuapa beng suai a si hi cih a gen ei ci mai ne, tomin gen leng maw, tua an nek ding nangawn nei lo, ken sumpian ne hi ci ei maw, tua naupangte ne. Tua lai-a beng pen na khuat mahmah hi. Tuni i Zogam a beng pen hih zah tak a omte gen ngam lo a om hi khe pen ZRA pen, ZIUSA pen nak panpih mahmah in a, zuau tak Pasian thu um vet lo ei Moses Pau maw. Um hi leh pen hih a up kei leh tun Cikha pai hen uh. Ko kia tun beng kila ding a tun a le diam zihziah hi ve maw. Tua hi ve, aman hih pen a Cikha kuam thu pen ken teltak a gen pen kei pen hong thuk ngam vet lo e maw. Hem gen in NUG peuh tawh gen vial e maw. A up kei leh video call ding, aman zong call ding, kei tawh vekpi a kimu ding. Aman tua ding a mi kusa le zong hen o. Maw. A thing mai lui kingai e maw. Tua hi ciah Moses Pau pen a taktak a beng deih lo a Pasian zum taktak le beng a deih lo ding pen a man mah e maw. Nidang a Kachin gam a hih kham theih hihna pen hoih sa het lo a man zong gen e. Uru thiang a mi tua ci tua ci si hi cih hong gen kei e maw. Tua mah bang a tun Cikha kuam a om pen amah a thei lo kineih vial e. Hih Moses Pau zong zuau kihuih vung e. ZRA supporter te lam ah pai in a zuau tak in a a leh pan hi zai a ni. Judah sia ka zok tawh a kibang kik suak ahi. A up taktak le nawh takin kikhel e no hi Lawm Pau pen maw. Cikha kuam a beng pan a Zogam bup hong lawh suk e. Meibang le a kihal cilna e na ci hia. Hi ven, hi ven. Amau pa tua hi ciang a hih u tawh a gen lai peuhmah le kithuk den ding e. A gen lai siah pen. Tua phone call a san mek suk a. Ya, lawm ta kha di. A kon ni. Mek sak lo tua. Tua e. Tua le ZIUSA ten pen tua a thu hei dan uh pen bel nang mu zia. Hoih to ding hiam, ai kei le, hoih tuan kente, uphuai kei, muanhuai kei, ci ai zong mede. In a muanhuai mah diam tua kei le, hong hoih tuam diam bang hang hiam ci le, en zong, min zong a mawhna uh ci ni a support dan uh mansa lo maw, ai kei le, a zuaupipi uh hiam, Tonzang pen a ui ngian khat uh tawh deitaka hong lumlet nuam lo zaw hiam cih khat nang i mu zia. A tomin. Amau pen bel Tonzang khawng galkapte bangin teng khai leh ZIUSA in a ZRA support kha lo hi cih dan khat a, a tua dinga kiging taka ana kihei hi lial uh hi zaw hi ve. Amau pen Kawlgam a ZRA te tawh deih taka kingih khit dikdek cia hi thu hong vaihawm hi zaw hi, ahi ve tua pen maw. i gama te ta le India te ta le dei taka thu kikum dikdek una no ZIUSA in puak kham mawk leu cin ko bei ding ko te ci ta e maw. Tua hi cianga amau pen gentehna tun i support te USA bang sum khong zel tawh kikhak ziau ziau kuaman thei lo di e maw. No a thu a gen kia ding a lungsim tawng a sepna uh pen kilang lo di lel i ven a ci a. Tua hi cia amau kam tawh gen bek e a sepna uh a tuampi khat e maw. Tua dan e lel ina hi thu pen ukhuai vetvet lo e maw. Zomi ta ding sem hi le bengvai number khatna gen dung e. Bengvai a gen lo ZIUSA makai peuhmah pen bel zuau hi lel e maw. Tua tawh gen ziau lel leng a tom pen hi ziau lel e. Tua le ken hi dan pen bel lai thoh ziau ina tua cia hi uh pen bel a picing thei lo ina ZIUSA pan ahi le kei i lunggulhna khat hong gen leng. Tua dana lai lo zong thoh dingin a yang in hi ZNTV TV pan ahi zong amau i Zoom pan ahi zong hi cia online a mipi thei dinga genkhiatna ngiat hong nei le lungkim huai sa. Hi vai tawh kisai dotnop om leh cih khawng ahi zong maw. Cikmah hun ha ka tua ci ngei kei dun cihna kiciamna bang a lak phauphau keu le bel tua bel thu khat e maw. Gentehna in, le mipi mai-ah ko makai teng Lai Siangtho tawh ka kiciam uh hi a cih ngam uh le bel tua bel um ing. Tua a cih keu le bel a zuaupi le le maw ci ngam ngei lo ding uh e tua pen. Tun a gente dong le uh a ZIUSA ten Zogam a ding bek na ka sem ding hi, ka sep keu le Pasian in ka gamtat bang thu hong khen hen ci a kiciam ngam uh le Zomite na um un tua pen a man hi ziau e maw. Kiciam ngam dek lo ding e maw. Zomi genvai sum nasia taka zang uh ci e maw. ZRA te huhna maw. Tua hi ciah kisuang ta uh e maw. Tua hi ciah Zomi genvai sum a sum khia ten zong pen tante ah kiphit ta e. Upmawhna lian mahmah hi ciah mi nak tawp mahmah. Kei nangawn a tawp e. A gamtat uh hoih lo e maw. Genvai pen genvai ahi ve. ZRA le huhna dinga vai kihawm hi kha lo e. USA a si khat om le luang kiphan nadinga kivaihawm bek ahi ve. Zong a thuman lohna uh kilang mahmah hi. Zomi na pilam nadinga genvai pana sum khan mawk uh e maw. Genvai a sum kikhat pen tua mahmah pan zong a zuau uh a tet uh kilang tua pan mahmah zong tet a thau a tham lian ahi a kimu thei lian e maw. Tua bang khawng Zomi lam nading Zomi Innkuan sung sum kidong hi ci a, a gih ve genvai pana khan se uh e maw. Genvai pen a deih bangbang uh a kai a deih bangbang uh a thei uh e maw. Tua pen mipi in thei ahi ci a kisuang lo ta uh ahi ci a mai uh zum lua ahi ci a Zomi Innkuan a mi teng a tawp mang ding a lau man uh a nawhsa taka tua thu zong Kawlgam a ZRA vai tawh zong a sum zatna uh zong man vet lo ahi ci a nawh taka tua thu hong peikhia uh hi lele maw, tua hong vaihawm uh hi lele. Nak hihte pen zuau bekbek tawh a pang e maw. Tua le, tun pen in, Moses Pau zong pen beng deih maw deih lo ci pen a man a khentat ding tua bek nam khat hi ziau. Tua le, tua hi ziau. Tua le tawm khat hong dong kik leng lam khat. Ya, i a power off sak mang ziau tua. In tua le khat hong dong lai ning in tawm khat dena pen ei i, bang cia amau i a hoih lo lam, a complain lam suak bem maw. Cini a hoih lo na, hoih i sak lo na a gen khia, cini i muhzia, i muhzia lian a gen hiang ina. Tun pen, ZIUSA ahi le ZIUSA dinmun hi dan hong kalsuan le hoih ding hi cih khat hong gen inla. Tua le Moses Pau. Gen o, gen o. Tua le Moses Pau mahmah zong a thugen pen bel tua dan ding hi lo, minam kitap nading hi zaw ama gen dan maw. In tua pen hi dan in a hoih lam in na thu hong gen in ci maw. Tua hong gen le cin tua le mipi theih dingin mede. ZIUSA kalsuan zia din nang hoih na sak zia ci pak ni, Zomite kithutuah nading le, mi lui ahi zong mi thak ahi zong i lungsimte kikhen khap loh nading, i lungsimte khat le khat kimuhdah loh nading maw. In tua dan khat hong gen to dia le. ZIUSA pen ZIUSA cia maw. ZIUSA tawh kituak a tat ding kisam e maw. A volume kiam mang le cin tua. Ama sep ding pen tua e, ama tawan maw. Ka cih cia mi kitawng kisiam zongin amau a lepnop kei long phamawh lo in. USA sung pen amau sep ding hi bekin leitung vannuai pen amau a sep ding hi lo e. Zomi Innkuan USA i khin le laih cianga a dang Australia khawng Kawlgam khawng zong bat suk daidai kul lo e maw. Na ci a. Hi ven, hi ven. Tua hi lele amau sep ding val kan a sem aih cia min sia lele. Mawsi Pau zong pen pum ciak dih lo, beng deih lo aih le i Zo a beng deih lo, beng a nak koi pan hang kipan, koi munah beng hangin ah mi tam si pen bang hang beng piatana koi pan hang piang hiam cih pen a zia na mit pen aman kan tel lo e. Kawlte kiangah piang pen amah tawh kisai lo, Kachinte kiang zong kisai kei, Siante kiang kisai kei, Zomite kiangah a nakpi ah nasia taka kicinna, nasia taka kizuakna, nasia taka kinekna mun pen aman tel lo e. A tel nading vaikhak dih aw. Na up kei leh nang tawh nang za na muan mi khat cikha paisak in hi ziau le le kia pen maw. Tua hi ziau cikha paisak le a man hi ziau ei. Cikha a man mi muan nei maw nei lo. A mi muan pen tawh amah a kio ding kisam e maw. Bengvai kan ding thu kician, zuau phuak lo ding, Lai Siangtho nam ngam a kician ngam ding mi a neih ding kisam ahi ve. Tua hi e, biakna siate pai ngam lo hi ka cihcih tua e maw. Thei lua uai cia pai ngam lo e. Mawsi Pau bangmah thei lo pi kipumtom mawk e. Tua dih lo e, Lawm Pau pen khial e maw. A theih lohna gam pen a ut bang ka min lo a kipawlna phoihsi khat peuh ngawh dih lo e maw. Pum ngawh hei hai pian sa. Pum ngawh dih lo. NUG khawng cikha mi lo pi a man tua khawng thei lo e. Beng pen ko lam pana kipan suk ai ve. Mun tuamtuam a kicin hang nakpi taka mipi thei a kicin khiatna pen ko lam pan ai maw. Thu kho thu ka khe ve Kham Min Thang ina beng sat tan ding phal lo ai cianga tua pana nasia taka beng kici ngam hi ka cih pen a theih ding e maw. Thu kho te nangawn dal kha ya sam ngiat a thu a si di lo maw, zira le ten maw. Tua thu hong kigen tua te a bil nei lo hiam a ci kai ve. Khuak nei lo hiam a ci e. Tua thu pen ken ka zuau thu ka gen nei lo pi maw. Tuate hi a ngaihsut de. Tua ZIUSA in zong pen i gam i lei a vei taktak le kipawlna phoihsi tuamtuamte amau pai a pai ding, amau zong mipi a ding na sem nuam le pai ding. USA sungah ei a tatsia bang lo khat i le zong thu hilh ding tua bel ZIUSA i tai ciam. Tua pen a man e maw. ZIUSA omte sungah a kina lo a hoih lo khawm le zong tua cini kipawlna sungah tua cini tua bangin kalsuan ni tua cini ci hong hilh ding uh e maw. Amau leitung vannuai ah amau ut peuh gum, amau deih loh peuh paikhia cih bangah hong tasuk duaiduai inah a sungah pai uh ut bangah hong zet. Genvai bawl Zomi buppi in zong kithukim hoih mah ei, ei le ei luang kiphamna ci amau zet a le mi thatte khuahal tumte kong a makai teng un zang sim huh sim mawk uh e maw. Tua hi ciangah tun amau min sia dikdek ta hi ciangah lei kiden na ta e. Tua a maizum luat man uh a tua thu hong piangkhia hi ei. Tua zah ci phot ni tuni a tomin maw. Ok, ok. Ci phot ni. Zomi buppi in tua ka gen thu limtak na ngaihsun un la a telsiam dingin hong ngaihsun ing ei.